Salah satu hikmah dari maulid sebenarnya, iya engkai pakengka makkoe. Ini yang bisa kita ambil pelajaran. Pa iya tu tau panrita riolo, matanre pahanna, tapi kalau sekolah biasa formal tidak. Jaji itu tau matoatta dena matanre sikolana, tapi matanre pahanna. Iya ko tau matanre pahanna na madodo sikolana, sininna engkai napakengka engka maneng maknana. Setiap segala sesuatu dia bisa mengambil pelajaran. Tapi iya ko tau matanre sikolana na madodo pahanna, sininna najamai tauwe napasala maneng. Iya. Napa masijalada mala kesimpulan. Yasengnge sennuangeng to mala akkalebarakeng mancaji paddoangeng. Magi nasokko ibawa, sokko sukku, maknana sokko siama. Itu sokko e, Pak, siama, uhuwa. De name tabberra tu, engka motu sokko tabberra, sokko keddo. Iya. Engka mato tu tau ciama siddi tau keddo. Iya. Makko lisu segi lima sibawa segi enneng, make gae warna aga ko sagi ennengnge. Biasana lisu itu ko sagi enneng warna ridi natariwi. Iya kokkui sagi limae warna putih. Magai bahwa rukun Islam dengan rukun iman. Makitu. Iya ko rukun Islam itu kesucian ada pada sulapa lima, iyanatu ampai rukun Islam itu lima. Magi ennengnge na warna ridi, karena di situ iman, di situ akidah. Itu ada maknanya. Engka maneng tu maknana, Pak, Bu. Iya tu sitanra e talleppi, ileppi sipolo nappa sitanra, mallili, itulah makna tawaf. Makiro, itu hakikat itu, Pak, Bu. Kemudian, magi na batang loka yala, magi na utti, magi na loka ipatama, pa itu loka e degaga majjekko, malempu maneng. Kaga loka taruntu majjekko. Degaga nalebbirengngi rojoe na iya majjekkoe. Aga bettuangenna, tetto batako nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae, na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu falsafah. Dega, iya ko engka makkeda sappareng aya'na siba haddese'na massorongi patama batang loka, tabali bani pakkutanata. Kada sappareng to aya'na siba haddese'na matteangi patama batang loka. Engka pamuruntu napa to maddiskusi. Dega naruntu, Pak. Iya mi ya usapaka ko makkeda de nawedding mattana loka ko masigi, memang. De nawedding. Pak, memi onri massempajang. Iya ku yala mi akkalebarakeng. Aga bedana, Pak, ko to magguru-guru biologi e, nappa mala boneka najallo iya jantung iya ko iya ko. Pada-pada mu iye. Dega bedana. Iyami ko talani mancaji dasar makkeda, iyana maulu tena dega batang loka de nassa mauli e, itu jadi masalah. Kemudian iya tu lokae ko de nengka nabbuani tebbang, pasti menre maccolli. Tapi iya ko purai mabbua de name menre maccolli. Napasangi lokae, aja mumate ko degaga boko tamawari musalai ko kampong ajjancengenna Puang Allah Taala. Iya ko lino ko tuo ko engka modala musalai, engka boko tamawari musalai aga, amal jariah, engka pesantren tahe. Maka gampang je rempai samme tatellussa. Nah, iya. Kemudian, iya tu batang lokae kui lelle olina pada-pada. Semakin dikupas, semakin suci, semakin bersih. Iyanatu pasang, pappada-padai bicaramu, pangkaukemmu, ateka'mu, minasammu. Aja naleangi mupole, mupogau. Iya ko kiyolota makkeda iye, iya ko to madde makkeda biye. Nyamega makko. Kemudian, magi na tello, Pak, yattodokeng. Magi na tello. Oh, iyaro tello. Dega makanja libunna. Makkeda iya tu tauwe degaga sukku. Gimpe maneng. Iya, de tu ga tau sukku, Pak. Engka si tau makanja batena mabbicara, awwe, de siga bali bolana ne si cocok. Engka tau makanja ko bali bolana, tapi de napaja mappangewa siba bainena. Tette mako, makanya de tu ga tau degaga, Pak, masalahna. Tita ni gare. Engka maneng. Makkeda makanja lakkaikku iya, iya lakkai makanja tapi matuamu pacecera. Iya. Makkeda makanja lakkaikku, makanja matuakku, iya makanja tapi bali bola betul mappakere-kere. Tette toli engka. Degaga, Pak. Makanya de metto tu ga tau sukku. Kemudian iya tu tello e tellu isana. Engka ulaunna, engka salakanna, engka olina. Engka tu tello reppa olina tapi makanja isana. Sibalikenna makkotoro, engka to tu tello makanja olina tapi sigaru launna siba salakanna. Tello amporo asenna. Engka tau makkotu, Pak, iya kuirite rapa songkokna maloi bidakna, rajin lo mabbere jama tapi magala palette i palla'na tauwe. tau amporo asenna iyatu. Iya. Makko iya aja nita iyaro nampae makkeda modele ni iya songkoe sarubangnge make gai balu. Iya nengka sijitta melo umrah talengi di 1 juta sikampilo ni napoleangi. Kaega. Iya, ini penting. Tapi kalbu itu yang susah. Pola pa okki laleng monro. Teppai okki monro. Okki monro ilaleng. Makanya itu susah. Upasangi jangan tertipu dengan pakaian. Kemudian, magi na awo yattodokeng mana tania takkeaju tala. Padahal maka gampang ko takkeaju lai polo bamani. Awo masih dibela-bela. Magi na awo, iyatu awo engka aseng massalompau. Iyatu awoe ko rebbung ilaleng okko tengngana, berarti macawe tuangingnge mapole, melo engka tuangi pole mausu. Tapi iya kokki wirinna maccanne rebbu, berarti gangka 30 tu degaga angin pole. Magai, itulah cara menjaga anak. Iyanatu yaseng massalompau. Jagai anakmu, ko mite keadaangnge de na amang, maka didik dia dengan baik. Iyanatu nakkeda tau matoa riolo, pakanjaki sellina tange'mu, tutu'na jendelamu, mudidi anakmu. Tapi iyako amangi, buka pintumu lebar-lebar, biarkan anakmu keluar. Iyanatu sipa awo. Iyako meloi engka anging, ilalengi rebbung. Tapi iyako meloi degaga anging, berarti saliwengi rebbung. Taitabanni iyatu, itu namanya ad-dilalah, tanra-tanra. Napake maneng tau panrita riolo tu, Pak, okki lontara e tama. Cuma mega tau nasaba de napahangi, napasalai. Makkiro. Jadi tapahangi. Iyatu talloe mabbicara mato, syariat, hakikat, makrifat. Syariat e saliwengi, hakikat e, kemudian makrifat, itulah kuning telur. Tapi ketika itu disatukan, itu luar biasa. Makanya, aja tasalah paham, narekko engka gaga pakangka mako itu luar biasa.